ke aloha. Mahalo nui i ka launa ʻana mai no kēia pukana hou o Kīpuka Moʻolelo. I kēia lā, eia mai ʻo Kananinohea Makaimoku. He haumāna kaiaʻōlelo ʻo ia i hānai a hoʻoulu ʻia ma ka papahana mai ka Pūnana Leo a puka aku ma ke kula o Nāwahīokalaniʻōpuʻu. He hope pelekikena ʻo ia no ka ʻAha Kauleo a he kumu ʻo ia no kekahi mau makahiki ma ke kula o Nāwahīokalaniʻōpuʻu. Aloha kāua e Kanani. Aloha e kuʻu lei. Mahalo kou hele ʻana mai, walaʻau ʻana a no kou komo ʻana i ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi a me kāu mau hana i kēia mau lā. A me ia manaʻo, ua manaʻo wau he kūpono ka hoʻomaka ʻana me ia kumuhana, ka hoʻomaka ʻana o ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea i hoʻomaka ai ʻoe i kēia aʻo ʻana a i kāu hana i kēia mau lā e neʻe nei ma Hilo nei? ʻAe, no laila, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kaʻu ʻōlelo mua loa. A no laila, ua hoʻomaka ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. A he mau haumāna koʻu mau mākua ma ke kula nui e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kanahiku. A ua pōmaikaʻi wau i ka wā i hānau ʻia ai wau. Ua hānau ʻia ʻia wau ma ka wā i hoʻomaka ai ka papahana aukahi. A no laila, ua hoʻoholo koʻu mau mākua e ʻōlelo Hawaiʻi ana iaʻu. A, a ua loaʻa kekahi mau hoa kākoʻo he nui. A ʻelua wāhine i kākoʻo nui iaʻu i ka hoʻoulu ʻana i koʻu ʻike ʻōlelo ma ka hale, ʻo ʻAnakē Tuti Kanahele a me ʻAnakē Lolena Nicholas. A ʻo lāua koʻu mau kahu mālama ma ka hale ma ka wā i hele ai koʻu mau mākua i ka hana. No laila, mālama lāua iaʻu a ma nā hola hana o koʻu mau mākua, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a laila hoʻi mai koʻu mau mākua mai ka hana a hoʻomau lāua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. A, a laila, ua hoʻokumu ʻia ka ʻAha Pūnana Leo. A hahai wau iā ʻAnakē Lolena i ka Pūnana Leo o Honolulu, a ua puka ma ka papa mua a, ma, ma laila. A no laila, a holo A hiki loa i koʻu puka ʻana mai Nāwahīokalaniʻōpuʻu, ua pōmaikaʻi nō he haumāna i puka mai ka papahana kaiapuni, mai ka papahana kaiaʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, ua hoʻi wau i Nāwahī kekahi mau, oh, ʻaʻole kekahi mau makahiki, he wā pōkole wale nō. Ua puka mai Nāwahī, a laila hoʻi i Nāwahī ma ka wā i wehe ai ka mahele kula haʻahaʻa. ʻAe, no laila, he haumāna wau ma ke kula nui e ʻimi ana i ke kēkelē, a laila kōkua ana wau ma Nāwahīokalaniʻōpuʻu. Ma laila i hoʻomaka ai koʻu lilo he kumu ma Nāwahī. A aia wau ma Nāwahī no 16 mau makahiki, a laila, kēia mau lā aia wau ma ke kula nui e hoʻomākaukau ana i nā kumu, he mau kumu hou no nā kula kaiaʻōlelo a kaiapuni Hawaiʻi. A ʻo wau ka luna hoʻolaukaʻi o Kahuawaiola, ka papahana hoʻomākaukau kumu mauli ola Hawaiʻi. Ho, nui loa kāu hana ma kēia aukahi papahana ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui iā ʻoe no Hauʻoli. ka hoʻomau ʻana, ka hoʻi hou ʻana i ke aʻo ma ka lumi papa a i kēia manawa ke aʻo ʻana i nā kumu i hiki ke hoʻonui i nā kumu a ka mea e nele nui nei ma ka pae ʻāina o Hawaiʻi. A me ia manaʻo, ʻoiai nui nā makahiki o kou aʻo ʻana a ʻike ʻana i nā kumu ma ke aʻo ʻana, pehea i loli ai ke kula ʻia ʻana o ka poʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? A pehea i loli ai ka ʻōlelo a i ʻole nā kumu waiwai paha? Nui ka ulu ma kēia mau makahiki. He 40 o ka ʻAha Pūnana Leo, a laila ke au, ka papahana aukahi a hiki i kēia manawa. Nā makahiki mua loa ma ka Pūnana Leo, ʻo nā kumu he mau mānaleo, no laila he mau kumu mai Niʻihau, ʻo Kumu Ipo Wong, ʻo Kumu ʻUlu, ʻo ʻAnakē Lolena kekahi, a laila nā kūpuna. No laila, ma ko lākou wā oʻo loa, 60 a i ke 80 paha makahiki, hele mai lākou i ke kula a aʻo mai, aʻo aku iā mākou i nā moʻolelo, pehea e hoʻomākaukau ai ka ʻai, nā ʻano ʻike kūpuna like ʻole. A ʻo ia nā kumu mua, a, akā ua hala nā makahiki a nui nā kūpuna mānaleo i hala, a, a koe nō kākou. No laila, ʻo ia kekahi loli nui, a, akā ua pōmaikaʻi, nui ka pōmaikaʻi o ka loaʻa o nā kumu waiwai i, i mālama ʻia nā leo o nā kūpuna a me nā moʻolelo o nā kūpuna, a, a laila, ʻoi aku ka maʻalahi o ke kiʻi ʻana i kēlā mau kumu waiwai mai ka pūnaewele, e like me Ulukau, ʻo ia kekahi laʻana maikaʻi loa. A ma muli o ka loaʻa o kēia mau kumu waiwai, a a me ka maʻalahi o ke kiʻi ʻana i nā kumu waiwai, a nui ka ulu o ke kuanaʻike i koʻu manaʻo ma loko o nā haʻawina, a pēlā pū ka ʻōlelo. Ua nui ka ulu o ka ʻōlelo, a ʻoiai ʻoi aku ka nui o ka poʻe ʻōlelo i hiki ke ʻapo, a i hiki ke kālailai, a hiki ke kaʻana i ka ʻike. Loaʻa pū ka loli o nā huaʻōlelo i koʻu manaʻo. Kekahi mea aʻu i ʻike ai, ke hoʻomaka nei e loaʻa kekahi mau huaʻōlelo ʻokoʻa ma kēlā me kēia kaiāulu, a pēlā pū mokupuni. A i koʻu manaʻo, he mea nani kēlā, no ka mea, he hōʻailona o ke ola o ka ʻōlelo. ʻAe, ʻae, no laila, nui ka holomua. Maikaʻi, nani, nani. A ʻo kekahi mea, no ka ulu ʻana o ka ʻōlelo, hoʻi hou ana wau no kou walaʻau ʻana no kou hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? A pehea nō kāu ʻohana a me ka hoʻoholo ʻana e hoʻoulu i ka ʻohana ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi? Pehea kēlā? ʻAe, ʻae. Um, ʻaʻole kēlā he koho. Ua maopopo, ʻoiai ua hānai ʻia wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a, a nui ka hana ma ke aukahi, a e ʻōlelo Hawaiʻi ana kaʻu mau keiki, no ka mea, ʻo ia ka pahuhopu, e ʻōlelo Hawaiʻi nā keiki. A, no laila, ʻaʻohe, ʻaʻole ia he nīnau. A, no laila, hoʻomau mākou ma ka hale, a ʻōlelo Hawaiʻi mākou, ʻo ia ka ʻōlelo mua a kaʻu mau keiki ʻelua, a, a laila, kaʻu kāne pū kekahi, ʻaʻole i hānai ʻia ma loko o ka papahana, akā, ua aʻo i ka ʻōlelo ma ka hale. Ua komo ʻo ia i kekahi mau papa ʻōlelo Hawaiʻi akā nui ke aʻo ma ka hale i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻae, he ʻekolu hanauna ma ka ʻohana i kēia manawa i hiki ke ʻōlelo. ʻO Tūtū, ʻo nā mākua, a laila, nā keiki kekahi. Nani loa e ka nani. A no laila, mahalo nui i kou hoʻolauna ʻana mai i kēia ʻikepili. A manaʻo wau ma mua o ka pani ʻana i kēia māhele o ka pukana, e pāʻani kāua i kekahi pāʻani, ʻoiai he mau makahiki kou komo ʻana i ke aukahi a me ka papahana hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, maliʻa paha ʻike ʻoe i nā ʻano mea like ʻole mai ka hoʻomaka ʻana. A no laila, he pāʻani kēia a e nīnau wau i nā nīnau a e pane ʻoe inā he ʻoiaʻiʻo a i ʻole inā he ʻoiaʻiʻo ʻole. Oh, makemake wau i nā pāʻani. ʻO ka hoʻomaopopo, koe, koe aku ia. Well, e hoʻāʻo kāua. ʻAe, ʻae, ʻae. Okay. Uh, i ka makahiki 1834, No laila, ma mua kēia o ka papahana hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi o kēia wā e neʻe nei. Akā, i ka makahiki 1834, i hoʻopuka ʻia ai ka nūpepa mua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pololei ʻole. 1831 koʻu manaʻo. 34. Oh! Kalama Hawaiʻi? Kalama Hawaiʻi. Oh, 34. Yeah, me kēlā liona ma ka ʻaoʻao o mua. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, ua haʻi wau iā ʻoe he mau nīnau no ka papahana, no laila e, e hiki aku wau i kēia kenekulia. Hiki nō. Hiki nō. Okay, hiki nō. A ua piha he 21 makahiki o ka ʻAha Pūnana Leo i ka makahiki 2003. 21 makahiki, ʻo ia kāu? Hmm. 1984 a i ʻole 1983. Pololei? ʻAʻole. Nani. Paʻakikī loa kēia mau nīnau. Ke, eia kekahi, ʻike wau. Ke. ʻIke wau e ʻike ana ʻoe no kēia. ʻOiai, he keiki wau ma kēlā wā. Ma ka hoʻomaka ʻana. ʻAe, ʻaha. Okay. A loaʻa ʻelua mau makahiki i hoʻomaka ai. Ka wā i hoʻomaka kūhelu, a laila ua moe, a laila 1985, ua hoʻomaka hou. No laila, inahea kēlā makahiki, a laila ka moe ʻana, ka hoʻomaka hou ʻana? Um, 1983, a laila ua, a i ʻole 84 ma Kauaʻi, no hoʻokahi makahiki, a laila ua moe hou kēlā. No laila, aia ke kuanaʻike o ka makahiki o ka hoʻokumu ʻia ʻana. Wahi a ka lohe. Ok, ʻike wau no ka mea kamaʻāina ʻoe i kēia kanaka, ʻike ana ʻoe i kēia. A ʻo Katarina Edmonds ke kanaka mua i puka me ka palapala laeʻula mai Ka Haka ʻUla. Pololei. Pololei nō. Ok, eia ka mea hope loa. ʻO Ka Haka ʻUla ke kula mua ma ʻAmelika e hoʻokele ʻia ma ka ʻōlelo ʻŌiwi. ʻAe, pololei. Pololei nō. ʻAe. Mahalo nui. Mahalo nui. Kēia pāʻani ʻana. Kohu mea ua, ua palapala ʻia nā nīnau ma kekahi ʻano e a. ʻAe, nā makahiki. ʻAe. ʻAe, hoʻāno wau e hoʻomaopopo ma hea wau ma kēlā wā. ʻO ia nō. Aia wau ma ka papa ʻewalu, ma ka Pūnana Leo paha, pēlā wau e hoʻomanaʻo ai. ʻEhia oʻu makahiki, iaʻu ma ka papa ʻewalu, hāʻulelau, kupulau. Ua hāpai wau, ʻaʻole. ʻO ia nō. Maikaʻi, mahalo nui i kēia pāʻani ʻana. A e nā hoa, mahalo pū iā ʻoukou e hoʻomaha iki ana a ke hoʻi mai e kūkā ʻia nā mea o ka hoʻomākaukau kumu me Kanani Makaimoku. Mauna Kea kuahiwi kūhaʻo i ka mālie, a he mauna nō ia e kūhaʻohaʻo ai kānaka i kona hiehie a kilakila. A ʻo ka mea wale nō paha e like ai me ke āiwaiwa o Mauna Kea, ʻo ia hoʻi kona mau haʻawina e au aʻe ai kānaka. E nānā mai nō i ka pukana mua a haʻi ʻōlelo ola ma kona ʻano hou, ke walaʻau ʻia kekahi o kēia mau haʻawina ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 36 kekahi. Aloha. Aloha nui, ʻo wau nō ʻo Aaron Sala. Aloha, ʻo wau ʻo Snowbird Bento. ʻO wau ʻo Sean Kekoa Pimentel. I am Lehua Kalima and I watch ʻŌiwi TV. Nānā wau iā ʻŌiwi TV. Nānā māua iā ʻŌiwi TV. And we're Nā Hoa. And you're watching. ʻŌiwi TV. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻAko leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au, ʻimi au i ka naʻauao. Pololei kēlā? ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Aloha hou kākou, a mahalo ka nānā ʻana mai i kēia pukana o Kīpuka Moʻolelo. No laila, e Kanani, a ma mua o ka wā hoʻomaha, walaʻau ana kāua, a no kāu hana i kēia mau lā, he alakaʻi ʻoe ma ka papahana Kahuawaiola, a he pukana ʻoe kekahi, ʻoluʻolu e wehewehe hou mai no ia papahana, he aha ke ʻano o ia ʻōnaehana, he aha ka mea a ka poʻe e noʻonoʻo ai, e hoʻomākaukau ai paha inā hoihoi lākou e komo i kēia papahana Kahuawaiola. No laila, Ma ka holo ʻana o nā makahiki o ke aukahi, ua ʻike ʻia he pono kekahi ʻano o ke kumu a me kekahi ʻano ʻike, kekahi ʻano mākaukau o ke kumu no nā lumi papa kaiaʻōlelo kaiapuni Hawaiʻi. No laila i hoʻokumu ʻia ai ʻo Kahuawaiola. A ua hoʻomaka ka papa mua, ka ʻāuna mua ma ke ʻano he hoʻokolohua ma ka makahiki 98. A no laila, ʻakahi a puka ka papa 20 ma Mei, a aia nō a ke holo nei ma, me ka ʻāuna 21 i kēia manawa, a i kēia lā ka lā hope o ka, ka papa no lākou. Oh. No laila, ma ka papahana ʻo Kahuawaiola, ʻo ka ʻōlelo a me ka ʻike moʻomeheu ke kahua. He papahana hoʻomākaukau kumu mauli ola mauli ola Hawaiʻi, no laila ʻo ka hoʻoulu ʻana i ka mauli ola o ke kumu, kekahi kālele nui. A pēlā ke kumu e ʻike ai pehea e hoʻoulu ai i ka pikoʻu a me ka mauli ola o kāna poʻe haumāna. ʻO ia ke kālele nui. A kekahi mea i ʻano ʻokoʻa mai Kahuawaiola, ʻo ia hoʻi, ma ka hana ka ʻike. A he kiʻina aʻo kuʻuna kēia o nā kūpuna. A no laila, nui ke aʻo ʻana ma loko o ka lumi papa. He hoʻokō lākou hoʻokahi kaukani a ʻoi mau hola iā lākou ma Kahuawaiola. A he hoʻokahi wale nō makahiki ka lōʻihi o Kahuawaiola. ʻEkolu kau. A, a hoʻonoho ʻia lākou me ke kahu aʻoākumu, he kumu mākaukau loa ma ka ʻike a me ka mākau e aʻo ma o ke kuanaʻike Hawaiʻi a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, nui ka hana a nui ke aʻoaʻo pū. A ma ke kauwela, ʻano ʻokoʻa ka papahana, ma ke kauwela kālele ma luna o ka hoʻomākaukau ʻana i ka mākau aʻoākumu. Laila, komo nā haumāna ma nā papa maʻiʻo like ʻole, a e like me ka makemakika, ka ʻepekema, ka mākau ʻōlelo, ka pāheona, puolo, mākau kino, a aʻo lākou i ka maʻiʻo. ʻOiai, ma nā maʻiʻo, loaʻa nā hualekikona kikoʻī ma kēlā me kēia maʻiʻo. A no laila, aʻo ʻia kēlā mau hualekikona, a aʻo piha ʻia ka papa maʻiʻo ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he kūlohelohe ke ʻano o ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo no ka maʻiʻo kekahi. ʻAe, a ma ka pōkole, ʻo ia ke ʻano o ka papahana, mālama piha ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ka hoʻomākaukau mauli ola Hawaiʻi ke kālele nui. ʻO ia. Mahalo nui, a mahalo kou um, hāpai ʻana i kekahi mau ʻano, ʻano e ʻokoʻa ai ka papahana Kahuawaiola mai nā uh, papahana hoʻomākaukau kumu ʻē aʻe. A ʻo kekahi nīnau, ʻoiai nui kou komo ʻana, alakaʻi ʻana i kēia papahana hoʻomākaukau kumu o Kahuawaiola, no ke aha he mea koʻikoʻi kēia iā ʻoe, ke komo ʻana i kēia ʻoihana hoʻomākaukau kumu? ʻAe, he mea nui loa. Um, ʻO ka mua, he kumu wau. He kumu lumi papa a aloha wau i kēlā hana. Um, a ʻike wau, um, he ʻano ʻokoʻa loa ke ʻano o ka kēlā ʻano kumu. A no laila wau i ʻike ai he mea nui ke komo ʻana ma Kahuawaiola, no ka mea, um, hoʻomākaukau ana i kēia mau kumu e hoʻi i ko lākou mau kaiāulu a hoʻoulu ma laila. A ma Kahuawaiola, a ʻo nā kā mākou mau haumāna mai nā mokupuni like ʻole, ma Kauaʻi, ma Oʻahu, ma Maui, ma Molokaʻi, a ua komo kekahi mai Lānaʻi, a ma ka papa hope, a laila Maui, Hawaiʻi mokupuni kekahi. No laila, ma ʻō a ʻō ka pae ʻāina, a a laila, he pōkole, ʻeā, hoʻokahi wale nō makahiki e kālele a kahukahu a hoʻoulu, a laila hoʻi nā haumāna i ko lākou kaiāulu a i ʻole hele lākou i kekahi kaiāulu hou a hoʻoulu ma laila, a lilo lākou ʻo ia nā alakaʻi. ʻO ia nā alakaʻi e hoʻoulu ana i nā haumāna a pēlā pū nā ʻohana kekahi. Um, no laila, he, he koʻikoʻi loa kēia kuleana. A, no laila, nui koʻu mahalo i ka papahana Kahuawaiola ʻoiai, a, e like me kāu i hāpai mai nei, He wā kēia e hoʻoulu ai i nā kumu, a ʻaʻole ia he mau kānaka no hoʻokahi wale nō ʻāina, hoʻokahi wale nō mokupuni o kēia pae ʻāina. A he mea nui kēlā ma ka ʻimi ʻana i ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi a puni Hawaiʻi. A he aha kekahi mau pilikia, kekahi mau ālaina paha āu e ʻike ana, i ʻike ai, a ma kēia hoʻoulu ʻana i nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi? ma Hawaiʻi paeʻāina? A, i koʻu manaʻo, ʻo kekahi ma waho aʻe o ka lawa ʻole o nā kumu ma Hawaiʻi, a ma loko o ka papahana, um, ka loaʻa o nā kumu waiwai e hoʻolako mai ana i ke kālā paha e mālama piha ai ka papahana me ka maikaʻi. Um, ʻoiai lele mai nā haumāna, um, i Hilo nei ma ke kauwela, a hapa keleaʻo, hapa noho me mākou. ka lele ʻana mai i ʻaneʻi, ka ma ka mālama ʻana i ka meaʻai, nā ʻano kumu waiwai like ʻole, um, he kālā kēlā. Um, ʻo kekahi ʻaoʻao ʻē aʻe, um, hoʻi nā haumāna i ko lākou mau kaiāulu e aʻo a kumu. No laila, lele mākou i nā, i laila, i nā haumāna e aʻoaʻo a e loiloi a me, a e mālama pēlā. No laila, um, kēlā ʻano o ka mālama ʻana i ka papahana, ʻeā, um, ka loaʻa o ke kākoʻo, um, he mea nui kēlā. ʻO ia. ʻAe. ʻO ia. A pili kēia nīnau i ke kākoʻo, ʻoiai nui ʻino nā kumu, nā kula, he hana nui kēia um, e ʻauamo ʻia nei e Ka Hua Wai Ola. He aha kekahi mau papahana ʻoihana paha hou aku e like paha me ka ʻAha Kauleo e kākoʻo ana a e paipai ana i kēia hana a ʻoukou e lawelawe ana? ʻAe, ʻo ka ʻAha Kauleo kekahi hui nui um, e kākoʻo mai ana. Um, ʻike ka ka ʻAha Kauleo, ʻo ia nā nā lālā o nā kaiāulu, kaiaʻōlelo, kaiapuni Hawaiʻi. No laila, ʻike ka ʻAha Kauleo i nā hihia a me nā nīnūnē. A nui nā hihia a me nā nā ālaina paha i pili i ka hana a ke kumu. Um. ka lawa o ka uku, ka lawa o ka mālama ʻana i kā kākou mau kumu, ka hoʻoulu a hoʻomau i ka hoʻoulu ʻana i ka ʻike o nā kumu, ke puka mai ka Hua Wai Ola a ma hope o kēlā kekahi. No laila, he kōkua nui ka ʻAha Kauleo i ka lōkahi o ka leo o ka poʻe mai nā kula like ʻole. A ʻo ia ke kōkua, kekahi kōkua nui a ka ʻAha Kauleo. Um, ʻimi mau ʻia ke kākoʻo o uh, ke aupuni kekahi a me ka ʻaha ʻōlelo e kākoʻo mai ma nā kulekele, ma nā kumu waiwai kekahi. Um, a laila loaʻa nā hui um, e e hoʻolako ana i ke kākoʻo a me ke kumu waiwai. A no laila, ua kōkua pū ke Kula ʻo Kamehameha iā mākou, um, Kanaeokana, Awaiaulu, Hale Kuamoʻo, um, Ulukau kekahi, ʻŌiwi TV kekahi. He hana kuʻikahi kēia, a pēlā e, e holomua nui ai ka hana kuʻikahi ʻana. Ka hana laukahi, a lōkahi, a kōkua ana kekahi i kekahi, no ka mea, ʻimi ana kākou a pau i ka pahuhopu like. ʻAe. ʻO ia nō. ʻO ia nō. Mahalo nui e Kanani. A no ka manawa e ke anaina nānā, he hoʻomalolo iki a he hoʻi mai koe i Kīpuka Moʻolelo. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at oiwi.tv. He kuʻuna ka hula e ola ana ma nā hanauna hou. E ola nō, ʻeā? E ola! A hanauna hou aku. ʻO ka Pūnana Leo, he honua hoʻoulu ʻōlelo a ʻike kuʻuna Hawaiʻi. E komo like mai nō. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kānela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. He aha ia mea ʻo ka hoʻokele waʻa a no ke aha i koʻikoʻi ai ia hana no ka hoʻoulu ʻana i nā alakaʻi o ka hanauna hou? E nānā mai nō iā Nā Peʻa o Hōkūleʻa ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kānela kikohoʻe helu 326. Aloha hou mai kākou, a mahalo ka nānā ʻana i kēia pukana o Kīpuka Moʻolelo. No laila, e Kanani, no kēia mahele hope, ua makemake wau e nīnau iā ʻoe um, no kekahi uh, moʻolelo ʻana paha, ʻoiai he kumu ʻoe no kekahi mau makahiki. Uh, he aha kekahi moʻolelo a i ʻole kekahi ʻōlelo aʻoaʻo um, no kekahi wā i pā ai kou naʻau i ke aʻo kumu ʻana? ʻAe, uh, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau i manaʻo e lilo i kumu ma koʻu komo mua ʻana ma ke kulanui. Um, ua ʻike wau i ka hana nui a nā kumu a he kumu koʻu makuahine a me kāna hana nui a, a me koʻu hoʻomanawanui ʻole a ua ʻano kānalua wau i kēlā. Um, eia naʻe ma ka wā i wehe ai ka mahele kula haʻahaʻa o Nāwahī, ua kelepona mai kaʻu mau kumu iaʻu me ke noi e, e hele a lilo he ʻano kumu kākoʻo. A manaʻo wau, oh, ʻae, e hele wau kōkua. A e hele wau, a ua lilo wau he kumu kākoʻo ma ka papa a Kumu Alohalani Kaina Housman. A ʻo Kumu Alohalani kaʻu kumu mua ma ka papahana kaiapuni. ʻO ia kaʻu kumu ma ka wā papa ʻekahi ma ke kula kaiapuni ʻo Waiʻau. A, ʻo ia kaʻu kumu papa ʻelua ma Keaukaha. Oh, pōmaikaʻi kāua, ʻeā? ʻO ia nō. No laila, um, ua, ua aʻo ʻo ia, ua hoʻi ʻo ia i Nāwahī e, e aʻo i ka papa mālaaʻo ʻekahi. Um, a ua ʻike wau i ka nui o kona paʻahana. He polopeka ʻo ia ma Ka Haka ʻUla, ʻo ia ka luna hoʻolaukaʻi o ka Hale Kuamoʻo, a loaʻa kāna, kona mau kuleana ʻohana kekahi. Akā, ua hoʻomaka koho ʻo ia i ke aʻo ʻana ma Nāwahī no ka mea ʻaʻole i lawa nā kumu i mākaukau. A ma koʻu, a ʻaʻole ʻo ia ʻAʻole ʻo ia haʻi iaʻu, hōʻike ʻo ia ma, ma kāna hana i ke koʻikoʻi o ka hana a ke kumu. A no laila, um, ʻo ia ka mea mua i pā i koʻu naʻau. A ua hoʻomaka wau e noʻonoʻo, oh, e lilo paha wau he kumu. Um, eia naʻe, ʻo kāna i hana ai, hoʻonoho ʻo ia iaʻu me kekahi pūʻulu haumāna i ʻano paʻakikī ka heluhelu ʻana. Um, a hana wau me kēia pūʻulu, a hana mākou i ka haʻawina, um, a mākaukau nā haumāna hoʻi lākou me, me ka hui nui. A koe hoʻokahi haumāna, a lōʻihi kā māua hana ʻana, a ma loko ona ʻike wau i ka uluhua a me ka makemake e hāʻawi pio. Um, akā haʻi wau iā ia, e hoʻomau ana kāua, a kēia ko kāua wā e launa ai, kāua wale nō. A laila, kekahi lā, ua hoʻomaka ʻo ia e heluhelu. A ua kupanaha loa kēlā, a ʻike wau i ka loli o kona, kona ʻano. Um, kēlā keiki, ua komo ʻo ia ma ke kulanui, a no laila, ʻo kaʻu i aʻo ai, ʻo ia ka hana a ke kumu. He ʻano kanu i nā ʻanoʻano, a hoʻā i ke kukui, a lapalapa kēlā i ʻike nā keiki hiki iā lākou, a hiki ke hana ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, No laila wau i lilo ai i kumu. Ma ke ʻano he he pukana o ka papa mua o Nāwahī, he he kuleana ka hoʻihoʻi ʻana i kā kākou mau keiki, um, ka ʻike ʻōlelo, ka ʻike ʻōlelo a moʻomeheu Hawaiʻi. No laila, ua um, kō kēlā kuleana a me um, kēlā ʻiʻini e hoʻihoʻi i koʻu kaiāulu. A hauʻoli loa ka lilo ʻana i kumu. Piha, piha ke ola i ke aloha no nā haumāna a pēlā pū no ko lākou mau ʻohana kekahi. Yeah, nani loa kēlā pilina a, a me ka ʻike ʻana i ka hoʻoulu ʻia ʻana o ke kanaka, a ke ʻole nā kumu e like me ʻoe, like me nā kumu a, o ko a kāua wā kamaliʻi, a ʻaʻole paʻa kēia papahana, ʻaʻole paʻa nā, nā ʻano kumu waiwai like ʻole. Um, no laila, nui ka mahalo iā ʻoe. iā lākou i nā kumu o kēia wā a me nā kumu e hana ana ma waho o ka lumi papa kekahi a nā kānaka i loaʻa kēia ʻike Hawaiʻi e kahukahu ana i ka mauli Hawaiʻi a ma nā ʻano pōʻaiapili like ʻole. No laila, mahalo nui iā ʻoe Kanani i kēia kūkā ʻana. A mahalo pū iā ʻoukou e ke anaina nānā no ka launa pū ʻana mai no kēia pukana. A i kekahi pukana hou aku, aloha.